Kua kitea e ngā kairuku pirihimana te tūpāpaku o Lance Tikitere Fitzgerald, 13 ngā tau, te tama tāne i taka rā ki te awa o Ōhinemataroa i Whakatāne, i a rātou ko ōna hoa e tākaro tahi ana. Nō te ahiahi tonu nei i kitea ai tōna tūpāpaku tata tonu ki te wāhi i ngaro ai ia ki raro i te wai. Anei rā te pūrongo a Orini Tipene-Leach. Kua tū mataara te whānau o Lance Tikitere Fitzgerald mō te āhua 20 hāora, me te āwhero ka hoki wawe mai tō rātou tama manahau ki a rātou. Tikitere was a friendly, outgoing, positive young man who enjoyed swimming, he loved the outdoors, loved sports. I kōkiri anō ngā mahi rapu i te poupoutanga o tēnei rā. 22 ngā mema o te Ohu Rapa, tokowhā he kairuku, me tā rātou whakahau ka okea ururoatia. Hipa ana te 40 miniti ka oti ngā mahi, ka kitea te tūpāpaku o te tama. The family's been great, they've been here, they've been supportive and yeah. I te tākaro tahi a Lance me āna hoa i te taha o te piriti o Whakatāne, taro ake ka taka whakamuri a ia mai tētahi kaupae raima, hinga ana ki te wai, kāore i ea ake anō. These were young boys doing what boys do. I suppose the, the lesson here is to, you know, learn to swim, be confident in the water and look after each other. Nā te iwi kāinga te tapu i hiki, nā te whānau tonu i whakatau kia kaua te awa e rāhuitia. He was an able swimmer and so this has come as a tragedy to the family, a shock and we're at a loss to describe how we're feeling at the moment. Kai te whakamātauria te tama e te kaitirotiro tūpāpaku i tēnei wā, kātahi ka whakahokia ki tōna whānau kia tangihia, kia poroporoakitia. Orini Tipene-Leach, Te Karere.